Nyob zoo nawb, nyob zoo txhua txhua leej txhua tus. Rov qab los caum caum kuv Nyab Moob Thaib nawb. Hnub no kuv Nyab Moob Thaib yuav coj mej mus saib dlej hav txwv nyob ntawm xab Noob Tuaj ntawm lub teb chaws Amelikas. Peb tsis muaj toj roob hauv pes los rau mej saib tes kuv yuav coj mej mus saib kev zoo nkauj, kev khuav xab hauv ntawm dlej hav txwv has tas nws zoo nkauj thiab nws zoo li cas no nawb. Yog leej twg tsis tau pum dlej hav txwv los lug caum caum kuv es kuv yuav coj mej mus xauj mus saib os. Lub dlej hav txwv no nyob ze ze ntawm peb zos mus li 45 nas this xwb. Peb tej zos no taj taj xwb nawb, mej tsuas pum tas taj taj xwb, tsis muaj toj roob hauv pes es yuav coj lug rau mej xauj mej saib. Kuv tsuas coj mej mus saib qab zeb tej dlej has tas nws dlav li cas, tej qab zeb has tas nws zoo li cas no nawb. Txawm li cas los xob xaav li cas rau kuv Nyab Moob Thaib thiab paab lug caum caum kuv thiab paab lug txhawb nqa kom kuv muaj xab lug ua sawv nom rau peb saib mus rau yav tom ntej. Hnub no kuj tsis muaj dab tsi ntau, tsuas coj mej lug saib dlej hav txwv thiab lug piav pem ua si dlaws kev nyuaj xab xwb nawb. Txawm has tas zaj video kaj xev nuav kuv tau has tej qhov yam tsis tshua zoo noog es mej tsis tshua nyiam no los xob xaav li cas rau kuv nawb. Yus yog ib tug khaub ntxhais xwb, yus tuaj nyob dleb dleb tes yus muaj kev xaav ntau tsav ntau yam, es yus tsis muaj qhov chaw tawm lawm tes yus xaav has tas yus yuav lug ua tej channel no lug rau txhua leej txhua tug tau paub tau saib has tas txuj kev ua nyab tuaj txug lwm qhov dleb dleb nam dleb txiv es yus muaj txuj kev xaav li cas. Kuv tsis paub has tas mej cov viv cov ncaus es mej mus ua mej lub neej dleb nam dleb txiv zoo li kuv es mej puas xaav ib yam li kuv. Tam sim no kuv tsuas has txug ntawm kuv tus kheej xwb. Txhua leej txhua tus yeej muaj kev xaav txawv, ib txha kuj xaav ib yam li kuv, ib txha kuj xaav txawv ntawm kuv los xob xaav li cas nawb. Txuas lug ntxug kuv lug piav pem kuv zaj kev xaav no mus txug tom ntej nuav. Thaum yus tuaj ua lub neej nyuam qhuav tuaj txug tes yus yeej tsis tau txawj xaav, tsis tau txawj xaav dab tsi ne. Yus tuaj nyob kaj xab lug, naav zoo noj zoo xwb, yus tsis muaj kev txhawj kev ntshai dab tsi. Tab sis thaum yus tuaj muaj ub muaj ke, yus tej quas yawg los tsis tshua xab npais, mas yus mam txawj ntshai, txawj txhawj, hab mam txawj xaav, mam ncu yus nam yus txiv. Has tas yog tas yus nam yus txiv nyob ze yus tes, yus yeej muaj tuab neeg paab tshawb nqa, paab saib xyuas yus tej me nyuam thaum yus tsis nyob tsev, paab saib yus hab ntxhav tswv yim tawm rua yus thaum yus muaj mob muaj nkeeg. Tab sis zoo li xav, nim tuaj nyob ib txab ntuj kiag dleb nam dleb txiv tes, nws yeej tsis muaj tuab neeg yuav pab yus li nawb. Yus nim tuaj zeem neej zeem tsaav txhab los yus xaav has tas yus muab puab ua nam ua txiv ua yus li txheeb ze los xyov lawv puas xaav yus nawb. Lawv muaj ib pluag no lawv tuaj tsis hu yus, muaj ib pluag qaab lawv yeej tsis ncu yus li nawb, tsis zoo li yus nam yus txiv. Yog has tas ntshe yus nyob ze lawv, lawv nyob ze yus tes, muaj ib pluag no ib pluag qaab los ntshe lawv tuaj hu tuaj txug yus mus ntsug lawv noj mus koom lawv nawb. Yus nim tuaj ua lub neej dleb nam dleb txiv mas tam sim no yus laug zug zuj zug zuj zug lawm xwb, yeej tsis muaj ib hnub es yus yuav rov qab mog tuaj li. Yus txuj kev xav los kuj ib yam li ntawd. Yus txuj kev xav nws muaj kev ntxhais kev txhawj has tas xyov yus tsuas paub hnub no xwb, yus tsis paub pem kiag, yus tsis paub has tas ib leeg yuav sib ncaim txug ib leeg thaum twg. Zoo li tej Facebook, tej phooj ywg puab niam txo txo, puab niam dleb puab nam puab txiv tuaj txug nyob txug lub teb chaws Amelikas no ib yam li kuv, puab txo ub txo no, txo kev tu moo, txo kev tu xab, tas nim nyob nyob es ua caag es nim niag nam niag txiv tau txo niag tseg, nim mas tsis tau sib ntsib. Yus muab tej no xaib xaib mas nws yeej tu tu xab kawg li nawb. Yus twb tsis tau ntxwb li ntawd los yus cia li khaws lus xeev has tas txam tes yus tau dleb, yus tsis muaj nyiaj muaj txiaj, yus li txom txom nyem tes ntshe txug yus tas es xyov yus yuav zoo li caag. Yus muab tej no los xav xav mas yus cav tu tu xab, yus tsis paub has qha twg, yus nim tsis muaj leej twg yuav nyob ntawm yus ib sab es pab nrug yus has lus, nrug yus dlaws kev tu xab kev nyuaj xab li nawb. Yus tuaj ua lub neej tes yus nim tsis paub has tas xyov tom ntej no yuav zoo li caag. Yus tsuas xav yus tus kheej has tas yus nim muaj ib plab me nyuam es yus tau nrug puab nyob, yus muaj yus txiv nkawm tes tau nrug nws nyob es yus nam yus txiv los los nyob deb deb lawm tes muaj dab tsi los yus tau has rua yus tus quas yawg xwb. Cov muaj nam muaj txiv nyob yus tes kav tsij hlub hlub lawm, vim tas yog tuag toj lawm tes mej yuav tsis puv lawm ib txhis neej na. Cov tseem muaj nam muaj txiv nyob kev dleb los kav tsij txo txo xab khwv, muaj nyiaj muaj txiaj yuav mus xaab yus nam yus txiv. Tam sim no muaj muaj kab mob es yus twb tsis paub has tas xyov lub neej no tom ntej no yuav zoo li caag. Ib txha tuab neeg yus paub luag tuaj pais taag kau toj taag, vim tas txug kev mob no. Hnub no es yus tsuas dlaws kev nyuaj xab xwb nawb, kuv piav pem ua xwb thiab txaij dlej has txwv. Yog leej twg xav has tas kuv nim has lus tau tsis zoo no los txhob xav li cas nawb. Yus tsuas dlaws kev txuj nyuaj xab, uas yog leej twg muaj kev nyuaj xab es tsis muaj leej twg nrug mej piav pem ua xwb no los kav tsij hu tuaj nrug kuv piav pem ua xwb nawb. Hu rua kuv lub Facebook los tau. Kuv lub Facebook yog Ntxum Xyooj nawb. Li ntawd na, hnub no kuv tub xab li hab tes ib txwm piam li no xwb. Es nyob zoo mej txhua leej txhua tus, thov foom koob hmoov rua mej txhua muaj txuj kev noj qab nyob zoo. Es kav tsij npaj nyiaj nawb, peb yuav mus Thaib teb os. Dlhau kiag kab mob tes peb yuav mus Thaib teb mus xaiv kuv nam hab kuv txiv puab nawb. Sib ntsib dlua, txav qab lug caum caum kuv nyob Moob Thaib nawb. Pab txhawb nqa kuv nas lub txwb thiab nas qhov subscribe. subscribe es laj lab ntawd.